Zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, coj peb los saib tus nyuj loj na. Tus no duav luv tsawv tab sis loj tsawv thiab no. Tus no tes taw yog hom tes taw muaj muaj nqaij na. Tus no tes taw loj loj pham pham. Kuv twb them lawm, tus no muaj 1 mev 87, 86 87 qhov ntev na. Ho siab yog 1 mev 18, ho lub tsos yog 1 mev 80 na. Kuv xuas txoj hlua vas kuv mam li muab rub xais mev ces muaj 1 mev 80. Kuj yeej tsis poob ntawm uas kuv rub kiag, xuas txoj hlua rub kiag ces tseem muaj 1 mev 82 no, tab sis yog xuas hlua xwb no ces yeej muab ntaus ua 1 mev 80 lub tsos na. Tus no kub tsis yog hom kub uas no pham pham loj loj thiab, tsis yog hom kub soob soob thiab, tsis hom kub luv luv thiab, tab sis kub thas mas das dawb dig na. Kuv coj peb los saib ko tw thiab yim noob qes ua ntej seb yuav zoo li cas. Tus no ko tw no ces muag luav cuag no ces zoo nkaus li yeej tsis muaj pob txha nyob hauv no li. Noob qes yom, cov yas pes yas taw tus no zoo nkauj li no na. Lub yim nraub qaum na, nyob qhov no. Tus no kuv twb muab ua dos kiag, muab plaub dos txhais na. Ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos, plaub dos txog qhov no ces plaub dos thiab peb nti, plaub nti ces txog ntua hauv paus ko tw na. Ces tus no ces yeej muab laij hais tias yeej yog 87 ntaus li thiab. Hnub ib lawm qhov muab tso nrau na, qhov raug raug tej no dog dig no. Tus no plaub sib tshuam nyob pem no na. Tus no hauv paus kub zoo no na, hom kub no hom kub khov khov na. Tus nyuj no tsis tau muaj hnub nyoog loj na. Tus nyuj no yim pliaj nyob siab zog saum no tsis siab thiab tab sis nyob kiag ntawm qhov ntawm no ntag. Ces sab seej tus no. Tus no mas yim pob ntseg mas raug nyob qhov no na, nrau raug qhov no lawm. Ho yim qhov muag tsis muaj. Kom hniav tsis tau lov tib si thiab yeej tseem zoo nkauj. Sab no ib nyuag yiag zog, sab tod ib nyuag caws zog. Kub muaj ib dos thiab peb nti kub na. Kub muaj ib dos peb nti kub, sab tod ib nyuag caws zog. Cov no lub yim pob ntseg nyob ze ze sab tom no, sab tom no pom zoo ces zoo. Ces lub yim hlwv tswb nyob qhov no na, txoj hlwv tswb yuav luag khuam. Qhov no lub yim pliaj nyob kiag qhov no. Ces tus nyuj no ces yog nyuj nqaij ntau ntau na. Zoo nkauj kawg nkaus li tus nyuj no. Twb tseem mus haus cawv lawm twb los muab koj nyuj saib txhua lawm. Yog tab tom haus cawv los lom zem yog. Ua cas sab pem lam caws zog li sab nram hav no xwb lauj yog. Yog kawg. Tab sis mus poob rau cov los pav loj loj lawv toj rau ces yeej tsis paub li los caws ib yam nkaus li. Ntawd ib qho me me quav li ib lub tias nyob rau ntawm sab plhu no. Koj thej muaj ib mev li cas? Rub kiag hlua los koj nqa kiag xwm me thej no ces nws tsis kam li, pheej nti thiab. Ob hnub ntawd muaj ib nyuag tij laug nyob tom xeem ces tod nws tuaj wb muab rub mas wb xuas hlua rub xwb. Tab tom yog 1 mev 78, tab sis mas ho xuas hlua rub xwb no ces yog xuas xeem me koj tias laj dag ntawm 79 los 80 no twb muaj. Koj twb thej ntev no. Thej tau muaj plaub tsib hnub. Kuv ho rub ho muaj 1 mev 83 ne. Kuv xuas hlua thiab xwb. Tab sis wb yeej rub, tsis yog rub thaj ma, yeej rub zawm kiag ntawd. Kuv yeej rub zawm zawm li thiab. Tej zaum ntshe yeej yog thaj tsam li ko. Tus no ces kuv yeej muab laij qhov qis ces yeej 80 li na. Lawv hais tias xuas xaim mev rub mas tseem me dua xuas hlua rub, xuas hlua rub tseem loj no na. Yog xuas hlua rub me lawm ces xuas xaim mev rub ces haj yam me li no tab sis mas ho tsis tau, yus ho tsis nco. Tus nyuj luv zog xwb yom. 80, kuv thej mas muaj 87. Tab sis mas niag nyuj pheej saj saj dua heev heev na. Koj yuav li cas los? Koj twb yuav los tau tsawg hli no? Ob hli, xya yim hli. Cas kuv tsis pom koj tso nrau kiag li ne, kuv nyuam qhuav pom tso nrau Vam Nruas tus nrad ib teg xwb. Tso nrau ntau thiab lauj, tab sis mas ib co ces nws nrau ces lawv yeej tsis tshua, hom tsis tshua tev no ces tib khoom tib khoom ces lawv khiav lawm no ces lawv tsis tso thiaj tsis pom xwb. Cov khiav nrau li ntawd, nrau pem tej paj lav pem tej pem nrau xam nyoos xam ce thiab no txhob nrho li. Lawv cov lawv yuav los nyob txog ib xyoo twb nrau tsis tau ntau mus tus no nrau lawm. Yog, koj mas nyiam nyuj kiag kiag thiab. Nyiam tsis nyiam tab sis mas ua nyuj qhev nkaus xwb tij laug. Los koj ces qhov yog yus nyiam ces qhov yus ua nyuj qhev. Nyob zoo na, kuv rov qab tuaj txog ntua tij laug Nyiaj Xwm Muas tus nyuj no. Kuv rov qab muab thej zoo zoo na, lub tso yeej rov qab yog muaj ib mev 70 xwb thiab tus nyuj tsuas yog dub dais xwb mas cas pheej tsis rog li thiab tus no. Hom nyuj xuas qhov muag ntsia yeej loj kawg li thiab tus nyuj ntev ntev na, qhov ntev kiag kuv rub muaj 94 kiag thiab. Ua tib zoo rub kiag lawm ces yeej 94 ntawd ho siab yog ib mev 16 no. Lub tso yog mev 70. Ntsia xuas qhov muag ntsia xwb loj kawg li no, ntev tau lub ntev. Yog ho tus kub ces kuv rig muaj ib lub hauv paus kub ces muaj yog 22 xas na. Tus no thiab tus liab kub paus es kuv yuav los lawm ces tus ntawd ces kub ces luaj ib yam nkaus li ntag, tab tus no kub ntev zog. Tus no ho tsis twb yog ntu no twb yog caj dab ob kiag thiab yom. Ces noob qes, noob qes, tes taw ces kuj ntshis me me na, tus no ces luaj nkaus li, tes taw ces luaj nkaus li tus nyuj nraum nab liab li ntag. Ho ko tw ces pib hlav, tsis yog tu na. Ho pom ko tw ces zoo li no pib hlav lawm, daig daig nkuaj ces pib hlav cov ntxhuav tw twb zoo no. Es hnub tsam yeej hu ntawd koj los? Nyiaj kawm loj na yog. Yog ntau tus ees ntawd ntau lawm kawg, ntshe tsam tias ho tuaj deb tuaj tsam nws muaj qhov me siab cas ho tsis ntau no xwb yog. Cov plaub sib tshuam nyob kiag puag saum no, khawb khawb pob tw ho tsam nws yuav yog neeg tshiab ces nws ho plaub sib tshuam nyob kiag qhov no na. Ces lub yim pob ntseg nyob qhov no, hais kom zoo na. Lub yim lub tswb qhov no yom. Qaij sab no, tib lub xwb na. Ces yim pob ntseg sab tom no los puav leej muaj tib si. Lub yim hauv pliaj ces nyob kiag qhov no, ib nti xwb, ob nti, ib nti ob nti ces ntau plaws li. Hauv paus kub na, saib kom zoo hnub no tus nyuj sov sov ces tus nyuj ho tsis tshua nti heev ces ua cov ntshiv nyuag dog dig no. Ces cov no ces tsis tau yog ntshiv loj thiab, tu tseem muaj qhov yuav zoo. Hauv paus kub, thwb no tus no ces hauv paus kub daj daj no. Tus no ces tsis xoom xaim txog qhov tias tsam kub tsis khov li no. Kub ua nreej ziav cov no ho daj rhuv cov no ces tsis xoom xais li. Tes taw no, rau tes rau taw tsis phem, tus no tsis yog hom nyuj ya tes ya taw phem, tus no ya tes ya taw zoo zoo. Qhov no kiag, lub qis poob qau no. Hnub koj coj tuaj nrau tim Pha La tid koj twb coj tuaj pw ib hmos los? 3 moos yav tsaus ntuj. Ces koj mam cab mus ncig tshav ua si ntawd ces koj mam li. Koj thauj ntawm no tuaj ti nkaus tim Pha La tid pes tsawg? Nqi tsheb. Muaj siab tas zog yom. Koj tus no yog tias kom nraub qaum no no yom, rau rau teev dej yees saum no kiag no, tej zaum ib mev 75, muaj 75 76. Tus nyuj tsuas yog pab vaj du dais, tej no tseem pom pom. Nyob sab tim yus ces zoo no ces zoo nrau na, tab sis mas tuaj kiag tid ces ntsia lawv cov, lawv cov dub tshaj yus cov. Lawv cov ces thiaj nyuj kaw yus tus yeej nkaus cab tom tshav los xwb. Muab hais los lawv nyob ze nroog ces lawv pub a has thiab lawv pub hmoov txhuv. Thiab lawv cov nyuj lawv yeej laib nrau dua thiab. Laib nrau dua ces lawv yeej xwm tas mus li, ho ib tug yeej nyob pub nyuj tas mus li ne. Ho peb no ces tso me nyuam yaus pub. Kuv yuav muaj me nyuam yaus thiab los tuaj mus teb ces yog xwm mus tias pub tshais tuaj mus teb ces ib hnub hnub tsaus ntuj los los pub. Tus ntxhais kawm ntawv paj la nws thiab ces tus tub thiab tus nyab los mus teb, yuav los mus teb. Koj tus no yog nrau Tooj Zeb, tus no Tooj Zeb tus nrau saib koj tus. Yog lub zog no mas tsis lav. Lub zog mas sib txheem kev khaub zeeg ces ua kaj yus tus ua tas li xwb. Lub yim nraub qaum qhov no, ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos, plaub dos nrig nplhau txog ntua pem ko tw no li.